Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kudalira Mulungu pa zonse kumatithandiza kuti tipambane ngakhale pa nthawi imene tikuoneka ngati tikugonja, pa nthawi imene tikuoneka ngati tikuphedwa. Mulungu wathu lero kudzera mwa Mfumu Hezekiya afuna ationetse kuti pangatalike pangafupike iye ali wokonzeka kulandira mapemphero athu. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi tsiku la chiwiri pa 25 June chaka cha 2024, ndi lachiwiri la mulungu wa 12 pa chaka. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Mafumu mutu wa 19 ndime ya 9 kulekeza 11, kudzawerenganso 14 kulekeza 21, 31 kulekeza 36. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Angela Yohane achipani cha Sisters of Charity of Ottawa kuchokera ku Kagwawera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ya tsiku lalero ndi salimo namba 48, mzinda wa Mulungu wathu umene adaukhazikitsa mpaka muyaya. Chauta akakhazikitsa zinthu zimakhalapo mpaka muyaya. Mawu a muthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu Woyera mutu wa 7 ndime ya 6 kudzawerenganso 12 kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeninso abale ndi alongo tisinkhesinkhe tsiku la lero limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku lachiwiri la Mafumu. Pamasiku amenewo mfumu ya ku Asiriya idamva kuti mfumu Tirihaka wa ku Ethiopia akubwera kudzachita nayo nkhondo. Idatumanso amithenga kwa Hezekiya ndi mawu onena kuti, Mulungu wako amene ukukhulupirirayo asakunyenge pokulonjeza kuti Yerusalemu sadzagwa m'manja mwa ine mfumu ya ku Asiriya. Wakhala uli kumva zimene mafumu a ku Asiriya adawachita mayiko onse, kuti adawononga kotheratu. Tsono iweyo ndiye nkupulumuka. Mfumu Hezekiya adalandira kalata kwa amithenga aja nayiwerenga. Pomwepo adapita ku nyumba ya Chauta nayika kalatayo m'menemo pamaso pa Chauta. Tsono adapemphera kwa Chauta kuti, Inu Chauta, Mulungu wa Israeli, amene mumakhala pa mpando wanu waufumu pamwamba pa akerubi, inu nokha ndinu Mulungu wolamulira mafumu onse a dziko lonse lapansi. Mudalenga dziko lakumwamba ndi dziko lapansi. Tsono inu Chauta, tcherani khutu mumve. Inu Chauta, tsekulani maso muone. Mumve mawu onse amene Senakeribu adalankhula onyoza inu Mulungu wamoyo. Inu Chauta, zoonadi mafumu a ku Asiriya adawononga anthu a mitundu ina yonse, nasandutsa mayiko awo chipululu. Adatentha milungu yawo imene sinali milungu konse, koma mafano a mitengo ndi a miyala opangidwa ndi anthu. N'chifukwa chake adayiwononga. Ndiye inu Chauta, Mulungu wathu, ndikukupemphani kuti Mutipulumutse kwa munthu ameneyu, kuti mitundu yonse ya pa dziko lapansi idzadziwe kuti inu nokha Chauta ndiye Mulungu. Tsono Yesaya mwana wa Amozi adatumiza kwa mfumu Hezekiya mawu omuwuza kuti Chauta, Mulungu wa Israeli, wamva pemphero lake lija lonena za Senakeribu mfumu ya ku Asiriya. Poyitsutsa mfumuyo, Chauta adati, mzinda wa Ziyoni ukukunyoza ndi kukuseka, iwe Senakeribu. Mzinda wa Yerusalemu ukupukusa mutu kumbuyo kwako monyodola. Ku Yerusalemu kudzafumira anthu otsala. Ku phiri la Ziyoni kudzachokera gulu la anthu opulumuka. Changu cha Chauta chidzachitadi zimenezi. Zimene akunena Chauta za mfumu ya ku Asiriya ndi izi: akuti, sadzalowa mu mzinda umenewu, sadzaponyamo mumvi ndi umodzi omwe. Ankhondo ake azishango sadzafika pafupi ndi mzinda umenewu, ndipo sadzawuzinga ndi mtumbira wankhondo. Adzabwerera potsata njira yomwe adadzera pobwera, ndipo sadzalowa mu mzinda umenewu. Ine Chauta ndatero. Ine ndidzawutchinjiriza ndi kuwuteteza mzindawu chifukwa cha ulemerero wanga, ndiponso chifukwa cha pangano changa chimene ndidachita ndi Davide mtumiki wanga. Ndiye usiku umenewo mngelo wa Chauta adapita ku zithando za nkhondo za Asiriya naphako asilikali 185,000. Mmawa mwake adangoona asilikaliwo ali ngundangunda atafa onsewo. Tsono Senakeribu mfumu ya ku Asiriya adachoka ndi kubwerera kwawo, nakakhala ku Ninive. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Mateyo Oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, musamapatsa agalu zinthu zopatulika, kapena kuponyera nkhumba ngale za mtengo wapatali, kuopa kuti zingazipondereze kenaka nkukutembenukirani ndi kukukhadzulani. Zomwe mukufuna kuti anthu akuchitireni, inuyo mwachitire zomwezo. Izi ndiye zimene malamulo a Mose ndiponso aneneri amaphunzitsa. Lowerani pa chipata chopapatiza. Pajatu chipata cholowera ku chiwonongeko nchachikulu, ndipo njira yake ndiyofumbula, nchifukwa chake anthu amene amadzeramo ndi ambiri. Koma chipata cholowera ku moyo ndi chopapatiza, ndipo njira yake ndiyosautsa, nkuona anthu amene amayipeza ndowerengeka. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, ndimafuna kuti tsiku la lero, mwinanso msabatayi, tikhazikika kwambiri pa mawu oyamba. Tsiku la lero, mawu amene tawerenga kuchokera m'buku lachiwiri la Mafumu, mutu wa 19, tikuona mfumu ya nkhanza, mfumu ya ku Ninive, imene imafuna kukulitsa mzinda wake. Pa Chingereza amati Sennacherib. Akufuna kukhazikitsa mzinda waukulu, choncho akukakamiza maufumu osiyanasiyana kuti azimpereka sawacha, azipereka maulemu. Si maulemu chabe, aziperekanso misonkho. So in an effort to fortify Nineveh, Sennacherib is trying to force people to pay heavy taxes to his kingdom. Izizi tikuziona pamene akuchita mokakamiza, moopseza. Kenaka akutumiza uthenga, mawu tawerenga aja ngati mwamvetsera bwino, akutumiza uthenga kwa Hezekiya. Ndipo Hezekiya ndi imodzi mwa mafumu imene idachita chokondweretsa kwambiri pamaso pa Chauta. Nkhani zambiri timamva kuti mpaka pena adadwala, koma Chauta ataona zabwino zimene Hezekiya adachita, m'malo monena kuti amwalire adamonjezera zaka zake. Inali mfumu in a nutshell, mwachidule, imene imansangalatsa Mulungu m'machitidwe yake. Ndeno Sanakaribu akumuopseza, akuti usaganize kuti Chauta amene umankhulupirirayo akuthandiza pano. Ndipo Chichewa chake, ine ndikugwiritsako ntchito Chichewa chabwino, ndionena kuti usaganize, koma Sanakaribu akunena kuti usadzinyenge, usadzinamize kuti Chauta amene umankhulupirirayo akuthandiza. Tangoganizani, imakwana atu nthawi imene mawu ngati amene wamaveka m'moyo mwathu: usaganize kuti Chauta amene umankhulupirirayo, umankondayo, umampembedzayo akuthandiza. Mwina nthawi imene tikudwala, nkuona kuti mwapemphera, mwachita ntchito zachifundo, mwathandiza osauka, mwapereka chachifundo, mwasala, mwachita zonse, nkuona kuti mwina the answers are not coming. These words of Sennacherib would ring bells in our heads to say, maybe it's true that the God I serve cannot save me. No. Koma tiphunzire kwa zimene akuchita Hezekiya. Atalandira uthenga umene uja, chimene akuchita ndi chani? Wamva kuti mfumu yazinga mzinda wake, mfumu imene ikufuna kusokoneza Aisraeli, Ayuda. Chimene akuchita Hezekiya ndi kukagwada pamaso pa Mulungu mkachisi ndi kukapempha chifundo cha Mulungu kuti mundichitire chifundo chifukwa cha ulemu wa dzina lanu. Mbali inayi, tikawerenga mwachitsanzo buku lachiwiri la Mbiri, mutu wa 32 ndime ya 30, chimodzimodzinso mutu wa 32 omwewo ndime ya 5 kulekeza 8, akuauza antchito ake, akuauza ma asilikali ake kuti apite akamange mzinda, akauzungulire mzinda, kwina kwakumanga zipupa zikuluzikulu. Mbali inayi akupemphera, mbali inayi akuauza anthu kuti azigwira ntchito molimbika kupanga delay the destruction of the holy city. Ndimaganiza kuti lero tiyambire pamenepa nkusinkhasinkha kwathu. Hezekiya akutiphunzitsa kuti pamene tikupempha kuti Mulungu atithandize, pamene tikupempha chifundo cha Mulungu, pamene tikupempha mphamvu ya Mulungu, ifenso tizipanga mbali yathu. Ndimakamba mobwerezabwereza, ndipo chitsanzo chake ndimabwereza chimodzi chomwe chomwecho. Alipo achinyamata ena adandipezapo, amatipeza: "Bambo, mundipempherere, ndifuna banja bambo." Mwina mtsikana amene: "Mundipempherere bambo, ine ndifuna banja ndipo ndifuna ndidzakhale munthu woti tizidzamvetsetsana." Kutero sikulakwa, ndi zimene Mulungu amafuna tizipempha kumene. Mnyamata kumapempha: "Bambo, ine ndifuna ndidzapeze mtsikana wabwino wokhulupirika, lidzakhale banja lachitsanzo, anthu akamadzationa ife azidzaona Akatolika enieni." Ndi zabwino. Koma ukamona mnyamata akunena zimenezo, sasamba, sameta bwinobwino, dzindevu kakuti ndi style, komatu ndewu sadzisamala, akulidza mablankete, anadya mango ali komweko, akuti akufuna banja ameneyo. Do your part, take care of yourself, be happy, show a happy face. Mujamanenera Ambuye Yesu kuti mukamasala musachite kuonetsa kuti mukusala. Take care of your body, take care of your environment, take charge of your life, kwina kundi kumampempha Ambuye chifundo chake. Mwadwala, pitani kuchipatala, akupatsani mankhwala mmawa, masana, madzulo, madzulo, mmawa, masana, zimwani mokhulupirika, kwina kumukupempha chifundo cha Mulungu. That's how God will come to our aid, that's how God will assist us. Hezekiya akutionetsa zimenezi. Senakeribu akubwera, akuopseza, iye akuwauza asilikali ake: "Pitani mukazinde mzinga, mbali nayi muzikamanga zipupa zikuluzikulu, timpange delay," kwina kuti kudikira chifundo cha Mulungu amene tikupempherako. Koma you see that people, we want God to help us, yet we are doing literally nothing. Mose tundu uja adamuuza: "Iwe, m'manja mwako muli chani?" "Ali, ndili ndi ndodo." "Alimenya thanthwe, patuluka madzi." Mbali ina akupanga, ine ndikuonetsa mbali yanga. Ophunzira aja atauza Ambuye Yesu: "Auzeni anthu akuno ndi kuthengo azipita," Ambuye Yesu adauza kuti, "Inuyo apatseni chakudya." "Ambuye, tili ndi chani?" Adauza kuti, "Bweretsani zochepa zimene muli nazo." Kodi soja timayimba, "Zingakhale zazing'ono, Ambuye adzalandira"? Aliyense azipereka zimene ali nazo, aliyense azipereka mokondwa zimene ali nazo. Ambuye amazipanga multiply. God multiplies our efforts, God multiplies whatever we desire to be, as long as tikumpempha kwinaku ndikumapanga mbali yathu. Hezekiya akutionetsa zimenezo. Koma ngakhale izo zikuchitika, tamva kuti mfumu ija, Sanakaribu ija, idatuma wantchito wake kuti apitebe akaonongebe mzinda uja. Chimene adachita Hezekiya ataona kuti mzinda tsopano uli pafupi kuonongekeratu, adapitiriza kumpempha Ambuye kuti ndikukupemphani kuti mutiteteze, osati chifukwa cha ulemerero wanga, koma, let me take it in English, that all the kingdoms of the earth may know that you are the Lord God. Nthawi zina tizidzifunsa kuti pamene tikupemphera, timapemphera chifukwa chachani? Timafuna Mulungu atidalitse chifukwa chachani? Timafuna Mulungu aonetse ukulu wake chifukwa chachani? Hezekiya mpemphero lake akuti mutiteteze, mutifungatire, mutiombotse, osati chifukwa cha ulemerero wa ife anthu, osati kuti ife atitame, koma chifukwa cha ulemerero kuti maiko onse adziwe kuti inu ndinu Mulungu. Ndiyesa kuti style yathu yakapempheredwe isinthe tsopano. Pa chilichonse chimene tikuchita, Ambuye mundichiritse kuti dziko lapansi lidziwe kuti inu ndinu Mulungu. Tikamapemphera ndi cholinga chonena kuti dziko lidziwe kuti iye ndi Mulungu, Mulungu adzatikulitsa malire athu, Mulungu adzatithandiza muzosowa zathu. Koma nthawi zina timapemphera kuti anthu angotitama, kuti anthu angotiona kuti ife tilibe masewera, ife ndi patali. Ayi, in whatever we do, we must pray for the sake of amplifying the name of the Lord. Mapeto azonse tikuona kuti chifukwa cha pemphero limene Hezekiya wapereka, Mulungu anamthandiza kumpambanitsa, ndipo mfumu ija idaphetsa anthu ake ku nkhondo imene Mulungu adamthandiza Hezekiya kuti mfumu Senakeribu ankhondo ake afe. Ndimafuna kuti abale ndi alongo, oko zitafupika chotani, anthu amene amadalira Chauta ndi mtima wawo wonse azitiopsa. Ndikubwerezanso, anthu amene amadalira Chauta muzawo zonse azitiopsa. Atha kuoneka ngati akugonjetsedwa, atha kuoneka ngati akupambanidwa, komano anthu amene amadalira Chauta muzochitika zawo zonse ndi mtima wonse azitiopsa, chifukwa Mulungu wawoyo akayankha kumakhala chipiyoyo, kumakhala chiwonongeko. Inu ndine alipo anthu amene timazunza, amene timadziwa kuti amadalira Chauta, anthu amene alibe mphamvu, anthu amene sangathe kuyankhula, anthu amene ndosauka mu mtima, ngakhale ndosauka mkapezedwe kawo ka zinthu zosiyanasiyana, anthu amene timapondereza akusowa chilungamo. Pajatu amatiuza Mateyo kuti ndinodala anthu akamakuzunzani, ndinodala osowa mtendere, ndinodala amene mukusauka, chifukwa Mulungu wawo amakhala pafupi ndi anthu ngati amenewa. Choncho ife amene tikuzunza anzathu, kakumapondereza malipiro, anthu amene aja akamalira kwa Mulungu, anthu amene akusowa chilungamo, ana amasiye amene akudandaula, akazi amasiye amene akudandaula, anthu antchito amene akuponderezedwa, ife namatchuka, ife namatukuka, iwo moyo wawo nkumalowa pansi, ena aluza miyoyo yawo chifukwa chofuna kutumikira chilungamo. Anthu amene aja Mulungu wawo akadzawayankha, ndithudi ambiri tidzasowa mtendere, ambiri tikusowa mtendere. Ambuye Yesu atiuza lero mu uthenga wabwino kuti tsono tisamatenge zinthu zoyera, zinthu za mtengo wapatali, zida zachauta nkumaziseweretsa. Mawu awo Ambuye Yesu akunena kuti sibwino kutenga chakudya cha ana kuponyera agalu. Afuna kutanthauza chani? Ngati akhristu kawirikawiri timasandutsa zinthu zoyera kukhala zinthu zoseweretsa. Ndi Akatolika angati taseweretsa zinthu zoyera mdzina la macheza chabe? Taseweretsa malo oyera mdzina la macheza chabe. Ena timachita ndithu zinthu zosayenera korona ali pakhosi, korona odalitsa, ukaristiya chilandirireni. Sibwino kutenga chakudya cha ana kuponyera agalu, kapenanso sibwino akuti kutenga zinthu za mtengo wapatali, ngale za mtengo wapatali ndi kuponyera nkhumba, akuti chifukwa nkhumbazo zibwera zidzatikhadzula ndife eni. Mwina ena tinatenga ma values athu, tidatenga moyo wathu, tidawika m'moyo mwa anthu ena. Anthu aja adatitembenukira ngati nkhumba, akunena Ambuye Yesu zija, akutikhadzula ife eni. Tidatenga ma values abwino, tidatenga chilungamo kuponyera nkhumba, tidatenga mwina moyo wa mumpingo kuponyera anthu amene mwina sangathe kutithandiza. Koma ubwino wake za Mulungu amayendetsa Mulungu yekha. Lero ngakhale Satana atapambana, Mulungu adzaonetsa ukulu wake mu nthawi imene iye Mulungu adakonza kuti ukulu wakewo uonekere. Kwathu kukhale pemphero ngati la Hezekiya: Ambuye, onetsani ukulu wanu chifukwa cha dzina lanu. Pamavuto, pa mtendere, kothawira kwathu kukhale kwa Chauta. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.